Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ine! Nubwate emeyega gose nuganeti emeyega yawe ikarane boronge. Nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya. Tarera Buffer Tents. Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune emeyega yawe ya ikiranire boronge. Mbabwate ebirogo byo gokomboya naende ngokora bare decorations ase emeyega yonsi. Boigon korosia bare bintu binde buna lowering gears, chitroli, namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decorations ase bintu au buna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurua senya gitaria nyangena ase bare roche gesonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurua chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226464. Gose 07237557. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Mwancho muriria karibu sana naende ase ensemiga yomurobiri bwenkwana ya Getembe Ijumeiga abuna na chika gukuriere iraba kanibane babere baikirane ase studio Duke Omae oyoro muraibo basaikuru ase bunge ya Kitutu Chache South na boigo Boniface Achuka kuru ase wodiri ya Ichune bunge ya Nyaribari Masabuna tuachika gote abantu asabo kwa vera sengencho mheshimiwa Joseph Gwaro kuru ase wodi ya Kitutu Central tanyarite ko bakago ikirana ase chisababu tanyar ko bachigo tange kanchenkoro kwa Clinton Ndigi ase nsemo yemitandao Getembe TV nsemo ya Facebook na YouTube Getembe TV namba itesi minureka kwa screen ya account turachigo sangaso butkoboiga twakwariganire naye ebirengere byago kero tokurigeria ebirengere byabasa embiribi ase amangana yagendete kwene kiwaso bonjirya bobura yoboiga bwa gesiasa kwenda soko igorra nganchire ndaba dageka yamo abageni bana ase studio barago kwanya unyarako bagokubaigwa ryogiria abo tuchake no kwane gario ukoria tambari Duke karibu sana. It's been a while. Isko gari mete bare konta inga bantu bange mbama yetingoro kuri Duke nabako mukwane mwancho murigereria abantu bamita samarita kunga Duke Omae so mutandao nguru kunga sauti ya mwananchi ninche youth president kurwari Kitutu Chache South na boigo ninche vice chairman ye kenyoro kiame kongonyoni so today na gokire asoko ngariga ni gochaga iga tukwanira mangana abere na siasa yense bya mono sana bya mono sana murari nanche na gokire sana so asa marieta igongoro kwa Boniface Achuka rundi kurase wodi yechun igonde coordinator yabasai ase Nyaribari Masaba na Ichuni ward naboiga ali ase kenyoro ngurwa kinyoro kya bogeche igondo mo chairman wa ekyobe group nga bogeche focus CBO group yeah mwancho murigeria buna koigura bono nabara ikurwa ase chinsemo bakurwa nane mono nabasai wechinguru batete kobeka ryogiria basai agendrete asuburai bwage siasa bakini bane nganchire tutaraso aso kurigeria yagendrete kwene kiwaso boime nane mono kurwa sorgo ngorega tigatura kunira ingana ya ene kigwe aseri tukeriga riarera bange babate banga historia imeandikishwa aso kubwatira na hekati ye kiama kiri kimanyekene na the largest opposition party na boigo the largest the ruling party UDA na
ODM babwatira na senseme ya KCC asabange konye bagukagira ngai this is happening but rero mbabe kese imaisoma rero tuchake na Duke iyiganka ye ekobatiga abananchi bari baesogetia nemo nabasae kegori kiago omwaka weta kurwandira obokoreri borobia kurwa serikali kurwandira serikali kirani obokoreri borobia nkaye kobatiga buna abasae bari babwata gwasemeria ase Mheshimiwa Raila Odinga na boigo opposition echiko bakonya buya bona seribaga njenda ire chinga kiti batabanga ase kendo gyonsi kerigia ko basobogambi bwense abantu bagocha batwara obokong'o bonene ne youth kwarore bichana munantu egento muneke kya penire rero natwakerigere kurumambi muna sabari yari ngocha litukuri rero bintu byasugu ngora pakekero yaika chinsa na ribacha bari abanene bense babere bakwanania gente getanga ndatenga muna youth yatutiga aso umuntu bwege Swahili abatenga mdomo wazi ntobu atige tamero youth twatigaire asigete no chaka korengereria nkwaroche jensi a movement nere emugete karo ku jensi whereby yarenge led by youth tugasuguma muna youth ense yaito ya Kenya obugambi obuya lakini bonege chiekabanga ekartu abo muna ruto go succeed egento kekande umugako yo Raila akaru from nowhere ebintu bigachenja kwarore powers chiritu abwata muna youth obuya bortu abwata muna youth obuya bortu abwata bwense yaitu munga ebintu bichenji kubebiya bikenda bigatenenigwa kwarore etu ategete backup ibone kenda instead backup yo cha story youth torenga kitogo chikoros the next government we move area gacha ekagenda asanga ekenda ase the government so ndutu gatigusiko egento gyokanda ateboniga Mr Clinton neringa ki youth twatigirwe muna chintakana but we are going again to fight kwarore we are going to fight for our country ense yaito ya Kenya obugambi obuya na bera nyarekana ngabarore batutigire isiko ase litukoria rero lakini after all tuanarire this is not the first time we can take kopa umugaka rero tuamunarire toka nuskumukate njare ngoro ase uru njare ngoro ase Kibaki so oyo tuamunarire but this one yachite chinga kichiri tokagete nga we are going to succeed egatotiga gitore rochia macha go tosendo tobwati asto tokubwater tigatuna cha sore Boniface na ngakira beke kwana ago actually na wonte teko tebanga buna my brother Duke atebire egente kiro mwichano munene ego kiro mwichano asaba sae na wetani kwa basae paka noni ntu abagusi ndete gotenga tali basae boka abagusi twense ase twabeta ego twichane because Raila garengega tiganda ndako butura kasengencho umo director nako manyase studio ya Kabere na tete goshurukira abira tota senseme yo ye chibicho kone kyangora tora sembeo eriloga ndrego tumanyanga inkwana yagonereri ase ritukeriga aya ainekiwa sensemeria ya KICC timetibo sentore tayari bono tonyore nkwana yomogeni ngote bunta yare tore bona bogoso okay bono nale gotebanga buna my brother Duke atebire egento giakolekana rero gokiarenge kyo muchano ndwakagirite ngo musikeraira amasikani yari twa moira matuka yonzi ngana rero ngokora ari gente kiakora yage kogera buna basae igotwa abantu abangeno nekerare kuburi chikura chiria abange basabete ngagwe airane kerairanire airana ali position eri arenge so that igose Kenya nero ngeborunge lakini ekerare irana ngana ende bagwatane no musike Ruto igotwa ro muchano munene tali igori ukabuna basae ndete kumenta nga uno mugusi ntubuna bagusi igachita muisode igora kichoria lenga tukairanga igagocha atotukwane buna abantu banyanza because rero for amatukonzi nginyolete ngaki I was young egakinere musikenya cyate nete kuburi chikura Raila tukaira ngo tubwati cyale buno muntu kurunyanza region agateba Kibaki tosha agatiga nyachawo ito na into to expecting bone ga ntwakagerete Raila ngo buri alenge chikura cha 2027 egento twatagete kurwa sale mono igo twatagete na intwe atobwato koboko una kurense moye ya Nyanza because twabire to gochandeka una ba gusiasa mutuka mange agekora kuruno moskeruta airekerogo na libintu byonchoreri
usio chintu anya konyo no ne kuro kibo PS ndwanyoleti bo CS to kanyori bigo berite to lero ntokoritiki ntobwati so we expecting almost kiraira kanga gari gutigara ria sarenge na kwa ntenga matenga konyo taresoki ndugo expecting ngo chare ngatubwatesie na into tusoki matiangi so that na into tochi konyora libaga linene dio burai lakini bono gatutige roro ya tiato cha sore edio ketura nyaraka ba asengencho the word ya berege gutara ne bana sense mo yimitandao ne bana mheshimiwa Raila na taba it was a random sampling ga yoko reviews all around mukutano nororenge andage kwaro cha seche on your views warigane tuwa saba sae basogete bakoro ibirengere biabo in as much as na tarete chinse mo chonsi koira ibirengere biga ase mheshimiwa Boniface mentioning na chite ritukuri goro I think ensemeria ATC asense mo yabasae kwaro de random sampling ga ke goro ya informate igento ya kore kanalero igento ndate mune youth nabonda na keron kuira na maiga na rigereria na bera nyarikane nga egente giakorwa for our own good in our country taibo asense ito yakoru esencherere ngia bari baganire tiense itamaya kwarore because go jumotuga ebintu no byari ngo chokobabo kwababo lakini ngirane in fact let me tell you my brother Clinton na bari bonse bantegerete muna omwana youth yani genton kere for example montara just for 1 hour ense ye moyoka akore consultation na bantu elected leaders whereby no mwananchi hata hiyo kwarore kwama ya kuimuka from there wachi gukora a very big move again taken ensengima for okay nabonda atema ki Raila is after his own what interest obuya bwaye eganireti obuya bwaye lakini nerekere tukurigireria umuntu uyu Raila nebintu biri byonse byakorire umuntu yekene kiamangana ese myaka yonse twakure kuruga iga Nyanza gusi region umuntu uyu naganireti gusi amaya umuntu uyu naganireti Nyanza amaya muna bana youth in fact let me tell you ekana aligereti gari function eri igoro ekere alinge ga gusi ruguru ga Kisi Polytechnic ekera alinge gari mwako Raila naroche youth ondita yorenge gari turatebe ngaki youth no youth president Kisi County he was not there warori bona akitora amanya ngaki our problems muna youth our views muna youth nchegete gari ebirengere byaito warori because kwerende yatoreta gaiga ngaki youth bara ngoruki youth bara tumeke bagende korekanaria ase serikali warori gusase government ya Kenya lakini bona yekero tukurire in fact bona gale me tell you my brother youth etobutoira magoko na magoro. But what do you think Duke asengenjo esigina chabe kwa se okugwa na kuri mbasoma some 10 agendas echo ase abange bawote banga 70% charenge chiri chari kurwandro nabasa bagenzi in terms of cost of living kwandrobora yobuya especially asensemeria cabinet kwandera obotumiki obuya bwechibesa cha serikali ase konye abarai bari bage siasa babiri bagotumika chibesa chira senchirembe igatia mangana iga don't you think nara kuboria na bono mbaru ribaga achikwekiranigo kuborinde nya tukuboria maswali kubori my brother ebinte bya kwane rurero ekere rutarengo form government na kwanirite gusta kwanirite bya kwanirite ebintu bone gatogende tokokora negento kurunga repetition yegesongo we are just beating around the bush kwarore etogende tokokora ebintu byarengo kurukare tutari gusuka tutari kogendera munensi. Okay, na bonda atebe ngana bira chiko koru but mbiri go chiko koru 100% koror e bara chiko kora e percentage get lakini percentage anene koreki erusu war in Kenya. Let me tell you my brother, leadership ya youth take over felt ntoi kwa gu chance totally but rende njenga tukyo kanda atebe because ntotegete youth ntotegete na into to kuwekane ntotegete na into to guri baga serikali etora push munantu from ga kuruga gusi tosugume na into tochukwe guribaga as a national government whereby etora rosno a government ya Kisi youths kwarari tosugume asobwamu. In fact let me tell you kentu ya tuitire youth munantu youths ni akama kuta mama mbeke yanga ya mama
mbeke bikoroto bya mama mbeke bikoroto mbeke chibese ngokingerwe tukini cha mama kwarore wama konyora nki ntobwati muscles ntobwati nguru turete nere kwarore okoba twanarire koraki okonyo so osekolire libinde bie binge my brother etogo tumeka a lot of energy mna youth go fight lakini bona abantu abatogo fight they don't care yatura cha sore Boniface na yasoko ko rele to na sorongo rwagusi asoko nokugankwa with the 10 points chaso mugari ase chinkwana chago. Do you think na ria bwendete kukumbukira mwananchi in terms of urgency na ro atika raisiko busaria kwanu na rayo aguchikuikiranirwa kwa makonyo mwananchi kawaida? Actually tinda etikomenta gusukuru usubuna my brother yukiatebiri ebintu biro bya kwanu byabere bigo kwanu egente kya kubwatana kwa Raila na president nchende tekote wanonyeru president yoteka kuruka nga talinga na ama baguchukurwanira guse chi position bachikoroserania keria no chorole bwangoiga kwarali egento keria gente kenene gochikori kwa bamo abantu abande mbali bakwanda kwa affected bonoiga kwarali abandi bakonda kurusugwe birugo abandi basoe because to kontenga ke tu achiramo ngabono toko cha moto tenga nduriko chu etoko ke korokora magedera liuka wikaraira fight for abantu baso kwarali wikada ata abantu be party ya ODM bakke bali bare serikali barusugo na abandi bakoreki baso so gocha kwa ba mote tu nje tuminde teko tebanga nonya batungo roslinge list linga ngana bibochi kokora aye tigatoganya mutukabiro cyosyo oje nonya ngwara muno mudaba de yotarenge mukutano ngiye kwa mudaba de yotare kubero iso na bardek nero so abanda banke president yeito mwete esabu koleta gocha mona ODM esabu deragete kwari orochiri tangani akanguseke amakeriki patili ya mudabadi akayemera kwarali oletire yime kwarali bono eyene ruchi gutwara chingo because baro si agreement elimwe ya mudabadi ya nywerete kwarali so nagite tabanga okocha mukwa ODM na UDA actually chinguru baendete gupima na koena na mabaga abantu bande bachikumia yeah tigato iranibona se orongorero gusi to chake naye inazimacha zabange babere bago kwandanga monchiri aye gagendrete nere buyo mugusi nera chamo nera ibeke buya to have that strength in terms of bargaining power na kyo mugusi ay chogete umugusi tora amate tigato twatebanie kemaine umugusi ntobwate torare go chamo uno mugusi because mnabonega ndete gukwanira oko lietalia moktiangiria kwanikire sana ekera nkukora analysis ya nakisi na Nyamira abagusia abange na mono bari elected abange babo iba kuita matiang so ekera muntu mina sokire mwete na babo bro ndora sekera muri nyumba mino mwaka mungina na abana netuko mwana gunaro kunywa maru naro rotaliko gende kanisa ekerora aiburu muiburi igo kurigenjera yoko bisobo obo bisio bwe family kwaro kibusialinga abantu bakarete baramo naro rabaraya bange bachorire bako kwana negative ya matiang so you korokinga litanga nitutaranga tangando gote tukubori kirugo kienze litanga lo ikatura chamo una abagusi kwarari bono epati bona bone pati ODM ya chire ase serikali UDA na wera ali serikali kwarari so iminetinga buno mugusi egento twale chokore kijana mono twalo tumeka libageri lia bona twararire Raila na Ruto bachiramo kangana ntibono twalo sepati itengo nguyo mugusi kwarari na ntibono tuchikobwa opposition ya serikali yeah asore duke mugusi una Boniface atayirega iga riabere ligo kwano because umeshima matyangitere sokero monyene ene chinkomato ko go from the right hand soldiers but inabeko inform asenge ncha bange ba moiroko boko at the same time abange ba castigate lioko ogwesoke kwae especially bale bara serikali don't you think ngo tutigera se buna kurwa saba menye kurwa sarongorwa gusingo batigera se yani niseme hali ya utatanishi in terms of konyora the likes of goodies kurwa se serikali na boy in terms kubwaterana and bargaining power ya bechiko baigoro ulingana inche gento ndatebe muno mwe brother kwanire ganda achikomentera nelinga ki iga toko ba realistic na ande toko kwane kene
Matiang'i yo abantu bagokwanera tanya gosoka iskata ngaki come 2027 ngoborinde kero kyo president. You see? Kwa makonyoranga eretara kwa makonyora abantu bagokwana, there are people from Jupiter. Correct? Ababoka bakomoni, they are not politicians. Aboka bakomoni, they are not leaders. They are just rumor mongers. Correct? Eya toita. Correct? Korugusi. I'm speaking from Gusii. Correct? Kwa makonyoranga abantu aba ntwe ntumuna Gusii ntobwati none party. Correct? Ebwata no abajumbe batatu. Party yo mu Gusii ebwate gavana ndengi UPA nandi Nyamira. Correct? Ebwata no mujumbe. Nebwata abajumbe batatu. Oyo. Ne kwesta minora chigo negotiate with national government. No. So the best thing to rakora muna Gusii ngende bwangu ne ringa ki okoba Matiang'i otaratangaza tokora mubeka pending kwa hivyo turari gente kekere santorochi aba eshimiwa mbaro ba UDA from Kisii County ntobwato mweshimiwa okorukunga Jafet Nyakundi nere treasurer nandi narochi nanyo na retain tekero kya aria kwerende position area ire gari se budget correct ntobwato mondo okorukunga Silvanus Sosoro member of parliament South Mugrango correct ntobwate Zail Janda correct aba baramuntu bwene tukobaita segi ntobwene tukoborwani because they are in the government ne government bone ga UDA nero yabaite keruko nero yabaite chingurujiri babwate bone ga bari abajumbe correct because of their party egento gyokanda ateba Abagusii ba minto ko ruchinsi nyo nya chiense neringa ki totegerere ntorwani ya serikali nga because Matiang'i na farteki naro nga because Matiang'i guchiari gutina Matiang'i yo kwanda nga gutina ari kero Matiang'i tara kwan ngwa rochi nga clip ngere ya sogete ari gusing puere ndogo central akaminyoka iga no eriba ko Matiang'i ki Matiang'i utagote no kwane gose ndege no geta geta akatenga nimesikia yo mane iko tara kwana. So my brother tigato changanya tigato konye serikali ngokwana ndi tigato tenene serikali keritora nyore ntobwate obo CS bu education. I'm sorry kora digasi ntobwate obo CS bu education. In fact botambo mu Gusii atebete iga obo gambie bo korendu nandi bwagite correct igomo no wekatore ndo bogambi obo tobwate kero ki obo CS ntobwate solicitor general yani go etuteto watanga government yero tetukene. Let us appreciate that we have and take a good care of what we have as a community. Biroro ne bindembire mwairu mwangire tigato cha sore rinda tunyore nkwana agasengencho una Duke ataire abantu mbare basokiri kurwa sisiko yorongo rwa Gusii ba choro yo muito oyu ntu abanyana tutare choka tomwoko boko but yenka ye egotiga omu Gusii asengencho ikiama ya Jubilee ntomaitha Jeremiah Kioni na nsemo ya baraibande ba moire okoboko mheshimiwa Matiang'i lakini nsemo ya Jubilee nene ntomaitha nera ase serikali because neno mheshimiwa Sabina Chege negatia bande na barora ase Kenya Kwanza parliamentary group meeting yenka ibone gotiga omu Gusii ase upa ya sokiri nko moire ticket Jubilee ya sokiri nko moire ticket kuno omu Gusii go chibosio ngakia go chikoba njumo ete ndonde goteba nonye my brother otebire nga serikali ibonega tura tige tura nyole bintu kura se serikali omaite for the first time chi serikali cyose cyabere kurumaega ekire ko ngobo PS ntwanya ko bantu yaguno mu Gusii barati okiroge kyobo CS bonega tubwate we of course witangi tugakiraga tugakangambia ntoke tugakenyorire lakini rore njira tugakenyora yani tukajilita ngani macho kwa kaegwa ama tukuma kaegwa rege karua na ndoga bagaraki naenda kaegwa kwarali bono Raila chiri mene timu yae kwarali Raila chiri mene timu yae inki yo chikokoga no chibosio gaira kwarali because temo njirima etenga ogo chakwa Raila na Ruto go chamo kwareta chibati chiribere na singenjo ya factor ya Matiang'i
na ende ndete kote wo maene mbuli na ki inche kote ba kurumeane the moment toko enda Matiang'i buna toko liete Matiang'i buna lia endire kogenda ige minetinga Ruto bakubwatana na Raila abagusi goika nonyena magana development ya bintu binde goika twira ndabaega so the best thing inche ko na yete ko insisting na ki abagusi tigato chamo ekere tu achiramo Matiang'i no etare soki nganko boriare omoite bagoteba nga lisemwaro lipo kama lipo lacha kwarali linakuja so na nonye Matiang'i tare soki nguboriare ODM kwarali se achire na UDA se achire kwarali tokumanye giyo chikoba abagusi twale wanja to chamo torosie ekiama gitu kyo mugusi kwarali na hintu tumaite ngaki abagusi bonsi pimaite of course ODM na UDA bona na nero bona gutugambira lakini bono boka abanyene ligeri kurumaga ebabwati kisegi nande gen bono bachire batabire bakorire bachiramo kera bachiramo na ndi kwenda bali banga gutwara kisegi cyamagenderero kwarari so njengenda to sabanga ki akera turi gusikana njende takabona my brother dio kiateba akera turi gusise ite ugaiga bali bali serikali tigababo bali bali ODM tigababo lakini nainde twari kurigie njere yo guchama wo mugusi to twale party yeito na hintu twale aseba tokochora ba MCA bagosoe party yu abachumbe basoe party yu na 2027 etoke nga ntubwate party yo mugusi egwata abachumbe no yamba 5 egwata CMC no nyini 10 kwaradi so tatinendu tobe ase tokumanyekara ngabo sindokorteki ndoro dukutanga sore ko boririga nambono kurwa se ebungo kurwa ya Kitutu Church South meroberiki yabekirwa sengencho buna Boniface ataredi se mwalo lipo na kama lipo linakuja bange babere bago kwandanga gochiposio gaiga mu gusingo cyari gukwana neryo gyo limo buna basai kuro Kitutu Church South plans kibo se mwarangeri goiga bo se mwakwane irumo moso asegete saiga ya moiga mubeke meroberio because nonyo mukutano wa peneti goro ODM igatia bara imbali batare ngoro big leaders ba ODM kurwa se tari kisi county okano Nyamira mbaye ngoro na bange babere bago speculating something is cooking behind the scene buna basaya mwabere consulted in terms of the Gusii unity going forward njikuruwe se bunge ya Kitutu Church South mune youth president asaria ndate ne ntebe se chingaki gendonge to akore nagusi as meeting te to arangeriwe gendonge to atebiwe because of what omugambo se omuchumbe to bwate erebie katama itie sare boni tama etinga go support tama itie party ya moete kero kwarar because boniga nere is part of parcel ya team ya praise and worship ya Matiang'i kwarar eria gotanga Matiang'i noare and yet we are not singing erebie katara jata e ground ngaki inumuna bana youth ba Kitutu Church South kwarore ntobwato muntu itoga igokoroku Matiang'i ngaki mwa igure kwarore then from there to mwa our views so erebie ka era aso muta aso Facebook ata Matiang'i kwaro jumuna igore garira gaiga in stadium nyokaji kugungi kwano ere Facebook kwara go posting embulembe ono ina re problem to bwate lakini tingo mukwana obego stingo korakende neringa ki maybe nere gendo ngara kordeki inubuna basai bono is there any meeting ya koriru Kitutu Church South ndumna regardless of if is the member of parliament kuseyoni mwabere consulted buna basai kurwa se bunge ya Kitutu Church South kuse county ya Kisii in terms of fostering unity yomukusi going forward we have done nothing gendonge yo to akore ndetikungeneri na ndendo chinga gendonge yo to akore because the government nero na ndendonge yo to kuchiko kwana ngegore ya Matiang'i because ntuntu anya komora erebie katara teba anything so intumna bana youth ba Kitutu Church South na ndem nanche leader yabo ngo batainga ki let us relax wait for the right time any government egochigocha we will work with it and we shall be comfortable with it. Regardless here unity going forward ebe Matiang'i okwe ko bokor anybody because rumors inchiro no ene former CJ na era na bara chikwe soke going forward
not necessary unity ko chiposio yo kwene kyango so kitoro murai ko chikorie kergo kyo burai bwense, but going forward omugusina chiko kwana nerio geri mo chiposio as the coordinator korwase award ichuni na boige bunge nyaribari masaba mirobiriki yabekiru nabasaye kwene kinga the evolving political changes ase rongora gusina national politics ngoba more part and parcel of it osengo famore solutions ndete koteba nga intwe buna ntukuru nyaribari masaba ntogenderete ko kubeka namo na koranga omusi ngocha turamo ase chuko bochol bugocha bule busyo hegende getangani ndete koteba we have learned ngabasa abange igo bagukwana siasa bakwana uko ikalitu kuliyo wakachukura kwanya mpaka litiki mbaicho chikura lito chuka ngambo cholito kanda wakachukura kwanya basa mpaka litiki kwanya rando wakachukura nabangina nabagaka mono. So what we are doing na twende ko encourage abasaye baito ase batu na mono abasaye bonse bagusiasa babita litangani tutaranga kuligirira siasa ichi tiga turarigirira ki ichi buna bono gwo musike simbalati ga gukwana bayasananga egento tutakire gukora no koranga litangani twakire chikura elia kabere twabwatire tubwate chikura twake chikura kwarari so ndege tunda atebe ngiringa buna bono iga ndete koteba kurunyari bari masaba twa kwana basaye bake tutete kuligenjera yo ku litangani kura make sure nga abasaye babwatire chikura because abasaye bange buna bono nginyole IPC yabere for long itanya gukora lakini abasaye mboro baikire miaka 18 paka abandi baikire baka 20 lakini baragwata chikura so ikina kitoganyirete nga ekero mirobere APC abere burunge gwantu en kale cyabaza basokia so bonge bagenda bagwata chikura ekero twagwatire chikura litanga turatora numbers so that tomago na ndo ni kale cyabaza ngaki ekero jinga kichikura ikire mba basu kwanyanga bachiko serwa guseba chiko baganyanga babe busyo litangani barabwata chikura na natebire na ndekero bocho lugo chiko chogwa kachikura togende twensi twakachikura ekero ngaki yitwe bangire nga itoko genda guchi yeah dasito mwancho muri asene ko bwato ko bosemi abona gotebanga ekyombe kya IBC ekurase bunge ya nyaribari masaba kira chiko boro ba bwato kiro bosemia asobonga basaye baesoke of which I think so kurano ena se bunge ya kitutu cha South mbaga nyerete sana erinde abasaye bagotebanga 2027 ne kura egocha gokwana asobonge asekeri batairenga babere bagwesokia asobonge ne omubaro onde otari wabasaya karo kwana bangina abakaka negati ya bandenganje turu mutumoko kega se studio ya kabire tulipe bills kidogo tokorana tonyara ko batokoria gokora enkwana ya itobo tukobwarero anemona sense meiga gochibosyo bono what is the future ya barabo asekeri bate abono asogo semeria kwarenge egati abantu bande basoire bone serikali I think they will not be having that good voice yo castigate meroberia basaya baiga bagendete kogikeria serikali tochikumanya rende gochibosyo nararia ya barganete toskaren kore natura sege kagetari getam Getembe Television ekionga kiamamogusi Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomenya seka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom
mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kia mama gusie. Ase ogo design, print, naboigo brand, gwakero chibiche, naboigo videography, KC Printing Hub, KPH, nintwe abanyankongo asorongo iriga, incho KC Printing Hub, asokoro saligwa chibana chonsi, chibane chirorabo sebana chinde chonsi, chisignages, chibane cha 3D, nintu number yemo. Ogo apply chi passport, naboigo chi visa, ogo print, ne korosi chi diary, chi t-shirt, chi hoodie, chi kobia, amaburi, chi reflector, ebikombe, chi wristband, amo ne chichuba chi amache, as graphic designing, as chi poster, chi flyer, funeral programs. Karoto dari kweba chi magazine, ajirago cha eger toko konya nkai togo toka, ase mitandao tonyore buna KC Printing Hub, ase ogo cha as chebeshito, Tore Sansara Complex Center Fast Floor kusotwa kresimia senamba 0727 026 368 kusem 0115541502. KC Printing Hub KPH, we are the best. Why choose the rest? Getemba Television ekeonga kia mama gusie. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato abokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea. Nugapesi etobwato abokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa tambe twaberire gaiga sege kege tambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yogo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya getari anu ga besti elinde mokonde munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumbara kini bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwena ande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga best nogo tonyora asama gacho Uhuru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Uhuru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange naboko bakirisi migwetira se chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best Gotanga Mbuya
kubwa kugwenia. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Karibu sana nendo mwancho murigeria asense mega ya kabere enkwana ya Getembe ejumega neyo mwerio turige gukorera anemono enkwana yabasaye kubwatikana ari agendreta monchori asubura yobuga ebwa agesiasa se studio baro notre nabagani bana bono tegatuja sore Boniface tonyara ko batugukwana gochibosio mustakabal ni upi ase abasa nemono kurwa sorgongo rwagusi nebanekera monchori aiga agesiasa agendrete youths especially kurunyari bari masabana nemono nabo kwanda rogongo rwagusi mbari tayari asekerikira chikoba gochibosio ase ubura bwa agesiasa abana youth mbari tayari naende ndonda atebe ngiringa abana youth bali gwanja ase ngenjo no mwarorire abarorire serikali buna enjere serikali chikonya ekiendeta ase serikali ase ngenjo buna bono ndigirire tiga umurai bwense gali getienjira yogoje koliteine kiro kia 2027 so twale gusabanga anye abana youth baitu bali gwanja tuto naitubuna abana youth bono toira ne park kwarari tolete leadership yo bana youth abasaba abange because toise kogenda naenda bana youth tuchikorara maybe abanda abagakana bakonda gochorwa libirugo 2027 kuchibusyo okorara kora besekali kora bokonene because ngo arabuna chenisia mugirete igoro ngocho muna abanyegerete serikali bono oje naenda bano babwatanire so nalo gusabanga abana youth ase babetoro ngorwa gusi abana youth tigabeso kikuburie ebirugo kurobo MCA obuchumbe kwarari obo women rep no governor kwarari tochore young people so that ekereba soira se burai na libaranyalo chigo challenge eserikali ira chigocha osio gigabo yeah duka se enkwana yabona uchibusinga kiro chabasaye mbale tayari especially kwa se asokora kitutu cha South if in any case anything happens uchibusia monchira igagendre already youth from that side from kitutu cha South netin kongo cha Kisii County chionsinda tabenga youth we are ready naande nto bwata interest yese birogebi for example MCA obo MP obo senator obo women rep kwarari ntore interested lakini bone problem ntobwati bantu bago tobwata koboko our leaders mbaligo to mentor in fact the moment omurambe irekero oiga mwakoranire mostly from Kurumagega youth to abere togotumeka engagie jiku yechikura chikura jikwa twakora nabagambi kwarore bagambe ndi bintu byabo ntutwire naga gatokoraki twachandika twasunyuka 5 years umuntu urire na back story lakini bone era achebe nkongusana asabanta abatwachorete bachire bakorere amagendrabo barendere chinda cyabo barendere relatives babo barendere family cyabo bayirane back to us my friend take over business muna yabere kwa sometimes back muna bone yangu aregen tu akora agency gento yakora whereby I'm part and parcel ya agency boniga egento kirtu akorete in fact mugambi tayora chanyore humble time 2027 pira gukora magendero aje sabagura abo ari toraminyoka nibo bira jigasi job opportunity as youths muna teyo in fact oraje abagambara aje batware getiro sana muna yani gendo korokina abachumbe 80% y'abachumbe bari boniga 2027 era chebe getiro sana so egendo data be yokangaki youths we are ready and we are going to bring this thing home okwane densepo ya amagendro kurwase ensemo kurwa nabuna basa maybe onyo mwabere mo kora oversight ngakia magendra agendra tari mwaro to tiri buna basa especially ase wodio kurwa buse bungo kurwa buse asoro ngoro gusi ari ase watare so far so good ngakiro ja magendra agendra amagendro nte ko tebanga tara tebe ko 80% ndonda nda tebe ase bona ase nkurwa na bonte te ko tebanga ase wodi ngurwa na arakorira make no bono chipara ndo chechiro choche igoirubuya kwarati lakini ibindi biro bitarakorwa
so nare kusaba nga abarai baitu nande bono bari tochorete barabasae tiga bakorumukia baikirane magenderaria balirete abateira yeah mwancho morigeria twasangire amange igarie nkorengi bono tiga tonyore nkwana yaito yo mwerio kiro yo mase ogokorro botko bwarero sauti ya mwananchi gagwate banga 80% y'abajumbe bari baroro bosega tia bari barasibiro go 2027 onye twagochia gotegerera ibirengero by'abananchi especially abasae abo by the way statistic chigote abana bwa bange in terms of population tibari gochia konyora ebiroge biga igonere byabari ko ikirania amagendro nabo go gosanga ibirengero by'abananchi bonsi especially abasae abega kurenda soko kodra enkwana yago yo mwerio Duke gochia se abasae nabo go ababwatani kurwa sorongorika rwagusi gochibosio na nemonokero oba mubega bogenda to gukwandirwa bosio gochikura chio mwaka wa 2027 Eto kambi ya mona anda siri bagerinde ni ndonda atebenga agento ngerege songo na so meteke gotanga why do dogs prefer bones to meat na seki tisese tira chianchita mauga ko bwenyama it's because orita yogo chianyama that's why chianchita mauga Wone yango kote my friend amauga chikwenyora echikwenyora kwarori that's why you are struggling youths we are like dogs togo struggle twa karumo ndatu take to tumeka twa moige ntukiriate gete instead ya go to mentor instead ya go to achigas instead ya go to facilitate no go to empower to ende no biashara kwa makonyoranga twa tirusiko now gento yokanda atebe kuchi abantu ba Kisii County youths and the youths from Kitutu Church South nelinga ki this is our time etinachichinga kichaito igabonega nto tokanda tonya kwa aba shimwe wa chiwarning ndo kata banga chinga kichiere we have almost 2 years ahead of us chikora chimayo cha kwako na bora nyoro mweshimiwa yoreke ro bone yako cha gukora magendro kwarore tinkora mo mweshimiwa ngatara kora magendro bado we have time na bora nyore ngane na bwate tactic yayo kora na bwende kora magendro ya constituency na bonda nyore ngo mweshimiwa mo MC na bwate njira yayo kora magendro so gento gyokanda atebe bonega youth let us sit back and watch nande ndo basa kuruga ga story in politics toge ndrego korege ndo kurukunga ki oversight toge ndrego semania toge ndrego semia bantu baito toge ndrego bateyo bugambio buya muna bugambio buya ninki ye kole to bugambio buya nande obomo Kisii County so that chinga kijire to motugari na rito kumanya stoko genda ndo basa kubwati erioki ndo basa kubwati bantu kurumaga tigato bwati abagambi bari barakonye ebinyoro byaito barakonye ward chaito barakonye constituency chaito barakonye county yaito neringa aba youth tonyore chigasi youth tonyore ko ba 19 bwate chinguru ase serikali my brother ndo gyoka gyocha kiando maneke kero to goli Kisii County yani the moment ntobwati gento gyokurukunga youth government kwarari chinsenchiro muna Bangladesh babwate government ya youth eko oversight kwarari toso konyora government umweshimiwa Simbarati ase konyora chinguru kosa ase guanja nabwate powers because we voted him 2022 ase ko tabanga ki ndete ko igora ka obisiga at least ga gocha oversight I empower youth we can do oversight naboto ko montainga ki umweshimiwa governor iga ari turakora gento gito abantu bakwere nembategete gento gito egento geitira abantu baita bagambia baito ninga ki mbabwati abasa abantu bari igete kwarore mbabwati bantu bako bataikene abantu bonsi boncho kora ina bagambi bako kwano boli bako tengo mugambi ari oreiga kwa makonyoro no nabana bali bakuru bakosoma school for example chi constituency mbali konyora basari award mbali konyora basari so we are struggling but this youth this is our time come 2027 we have time there we are going to show these people inki youth to take nadi what youth we are made of na ye kwa na yo kubwato ko baseme go cha sabasai no gukwandra bo mabumo busigo chibusi ndo chenda atebe dikuna wa kwanero yeiga ento kiu katura kona ndengirore litanga ni buda youths tubwate chikura una youths toyande to akechikura una youths tochore youths ba minto kwarari yake tu abekire youths ba minto ni power is when abangana yo sp my brother atebire na liara ikirane lakini problem gochiaba mostly
ekere twikiri chikutu chuwaka chikura aba na yuti abange igokonyore gotogonde twangainwa twande twimukose na magena twagenda para twachiko kurwania opponent bande aba na yuti abange gotogotumekwa twabo salio murembe irinde abantu abangoba itabayiroboga obugambi so aba na yuti round ye tilitanga tobe ready gochora abarai no matanga nkwa bekere twebesoka ku mubuko gose nkwa twekirogo kwarari tutige kweminja because no iti abangu maite bakweminja nganyu murayitira tukwanira nduriko mwakere kura oyo murayitira tutege gete nduriko koraiga kwarari so kina kinda ire kale chama no iti bamindonga ki tubwate chikura aso bonge tuake chikura na toschore abasaye na kinda tebe. Thank you so much. Igo mwa iguro bo semio bo omwancho morigeria na bo igo abasae abamenyi kurwa sorongoriga rwagusi ase oburai bore bosio no kwaniki nganko bwatore kura yago nande ngochorore abarai bari abaya mbia mono Duke Omae sauti ya mwananchi kurwa ase ensemo ye bunge ya Kitutu Chache South omurai bo abasae na bo igo wante vice cha Kenyorokia mekongonyo abantu be kenyore bonokia Mekongonyoni Nyakoe ward garigo amaigayo. Thank you so much for creating time na boigo Boniface Achuka Rondi kurwase ensemeria ya ward ya Ichuni ekenyorokia bogeche ekenyorokia bogeche igabantu babogeche. Thank you so much. Use these brilliant minds ya abasa baiga kone kyanga bochibosio emirimo nko entrera senchirenge na mwancho murigeri ambiyamo na sogo sangana into bali babatoke birangere bino asengencho chinsantu algo nyako bisoma lakini na sensemo ya Facebook ndoche na bange ensemo ya YouTube na bwege namba yesi mi abato mire birengererio enkwana yagatembe nande gwika ejuma ye ikego chakurenda asiboneka no tuikiro mwerio toskade chideka nkego ikoroga chinsanye kurena nda semese kyonga chinsanye tunyara ko batogo sanga so bwikiro ndagenda gutwara burigerio bya. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza